kalau ibu benci, anta anak ibu ka pondok, transfer men pitih taruih lai kamari. Tok lanjua. Lebih penting kito pergi ke Jakarta, ke Medan, Pekanbaru, anak hanya dikirimkan saja. Amak urang tibo, Bu. Amak anak awak ndak tibo, Bu. Bah. Ambo marasokan salamo 11 taun di pondok pesantren, Bu. Iyo jauah rasonyo, Pak. Iyo jauah rasonyo. Jadi, untuak itu, Ba kok baruak tu bana? Oh, baruak di rimbo mamanjek tupai. Nah, jadi bagi anak yang kelas 3, mungkin ilmu lah dapek dinyo sadonyo dek induaknyo, Pak. Sainggonyo diundang dak diacuah nyo lai. Mako besok kami akan tidak menerima anak kelas 3 ini di sini lagi sebelum orang tuanya datang. Begitu aturan on time pondok kami, Bu. Pondok kito, Bunda. Baik, Ibu, lai sasuai, Ibu, dengan aturan yang ketat itu di pondok? Kami ndak ka mamukul anak ibu doh, Bu. Kami ndak ka maazab anak ibu. Tu adi je talambek, apo hukuman ibu tu? Baco Qul Huwallah 100 kali dulu. Baru masuk pondok. Ndak kami lacuik ke tangannyo doh, Bu. Ndak kami suruah ke push up doh, Bu. Ndak kami suruah ke yang marugikannyo doh. Kami suruahkan yang menguntungkannyo dah. Pulang anak ibu kelas 1, ndak dapek doa, ndak boleh pulang doh, Bu. Kan ado agenda sabulan tu, apo ilmu yang harus didapek dek anak tu? Doa setelah salat. Beko ibu tibo rumah suruahnyo. Sudah salat, suruahnyo badoa. Ndak dapek doh, barati bohong Muhammad Arif tu. Pembohong Muhammad Arif tu. Itu adolah, Bu, program ambo sabalum mandirikan pondok, Bu. Ambo caliak pondok. Lah bara tahun ko pondok? 5 tahun, Buya. Suruah doa sudah salat, ndak pandai doh, Pak. Suruah baco kutubah, ndak tantu je doh, Pak. Jadi protokol mi ndak pandai doh. Nanti, Bu, ada wirid dua, Bu. Yang malam nanti, wirid malam itu khusus tabligh anak 1, 2, 3 itu, Bu, malam. Ceramah tu, Bu. Ceramah malam. Ha, dibuek nanti sakali sabulan tu, Bu. Ha, tu. Tujuan ambo, Bu, supayo anak dan induaknyo samo-samo ka sarugo ne. Amin ya rabbal. Apa yang harus kita ketahui, bapak-bapak, ibu-ibu? Qala Allahu Ta'ala, pertama sekali bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Lagi semuanya, Alhamdulillahirabbil. Alun sado lai doh. Sapatigo me ndak sato doh, Bu. Tantu je urang tu nyo, Bu. Sapatigo je ndak muah nyo, Bu, alhamdulillah, Bu. Cubo sabuik dah jo. Alhamdulillahirabbil alamin duo kali. Ajo, Bu, tibo kan? Sabuik alhamdulillah duo kali, Pak. Duo lah, jan tigo nah lah. Duo sudah tigo je, darok, capeklah. Ciek. Ha, ciek satangah tu. Iyo jo dek lambek tu, hukuman talambek. Talambek tibo baco alhamdulillah. Bo tanyo ka awak lu, sia bauntuang tu dah? Urang yang mambaco tu bauntuang apo ambo? Bisuak, Bu, 17 Agustus, anak ibu kamari kan jam 8 paling lambek 7 Agustus. Beserta orang tua upacara bendera di Pondok Pesantren Al-Ma'arif Kinali ini. Pak, Ibu, awak lagi urang bendera tu, Bu, ah. Kami ndak pandai upacara doh, Buya. Ado barisan, eh. Barisan orang tua upacara. Hormat ka bendera lah pado lamo indak do, Ibu. Bapak, ibu-ibu lah pado lamo, eh. Kepada Sang Saka Merah Putih, hormat. Wah! Nah, kan surang lah kan? Ado lah lamo indak. Dek lah lamo indak, Pak. Ah, ibu kan lah balupoan me ilmu dek ibu. Mantang-mantang SD, Bu, batua nak muai, Bu, ni. Satu tambah satu bara, Bu? Ha, kan lain tu. Kalau tigo lah, Ibu, tu lah barubah, Ibu, namo tu. Jadi, kenapa Buya hari Minggu kemari, Buya? Karena hari Sabtu itu ada ziarah ke makam Inyiak Ungku Saliah. Anak-anak sengaja ndak Buya bawa. Anak-anak programnyo ziarah hanya dua kali saja, Bu. Mengingat dan menimbang ibu-ibu, biaya ibu. Tentu kalau acok nah tu, ndak talok lo dibiaya ibu doh. Makannyo ka diagiah, balanjonyo ka diagiah, uang sekolahnyo ka diagiah. Mujua awak alun pakai pembangunan lai, Bu. Awak kan pakai uang makan sajo ko, Ibu. Uang guru ndak ado, uang asrama ndak ado, uang pambangunan ndak. Kan 400, 300 itu kan untuak makan sajo, untuak bali bareh sajo, Bu. Kan awak etong, kan pandai awak maetong, yo kan? Kalau ambo agiah lah pambangunan 5 juta atau 7 juta, 2 juta. Iko mah ndak tabayia dek anak-anak ibu doh, dek ibu doh. Sip. Berarti kalau ada acara, Buya, Sabtu, berarti hari Minggu minta anak kami. Sebelum bel babunyi sudah datang. Hari Minggu tu. Ya. Berarti kelas 1 ya pulang, kelas 3 udah pulang. Maaf, Buya, ini belum agenda, ini nanti ya, Buya. Sekarang ngaji ya. Iya, iya. Kan kita kan ngaji tadi kan? Ya, agenda rapatnya kapan? Kan tadi jam 9 sampai jam, Ibu datang jam berapa? Jam berapa datangnya? Jam 9? Ah, berarti Ibu udah terlewat kan? Ah, jadi nanti diulang lagi untuk Ibu setelah ngaji ini. Kita kan belajar on time, Bu. On time tu tepat waktu. Liek di Ibu bandara, sebanyak ko di dunia, Pak, perusahaan transportasi paling kayo adalah bandara. Ah, apo rasionyo? On time. Sebanyak ko pesantren di dunia, ingin Anda paling hebat, on time. Subuah tu bilo? Pagi apo sore? Ah, jadi barubah-rubah lo subuah sore leh. Ado lo kawin, kawin namonyo. Nyolongnyo bakawan. Sudah tu? Bakawin. Sudah tu? Ah, bakawin yo leh. Ah, bayo tu. Ah, jan dicubo tu, mamanang ambo sabaleh jo kapalo buruak namo. Ambo usie bana tu nyo. Alhamdulillah, sampai kini barakaik doa bapak ibu, kalau 5D ko jo, Bu, tiok bulan, Bu, ah. Anak-anak ibu ndak akan terjadi yang kita ndak diingin, Bu. Pi lai 5D ko tiok bulan, Bu, ah. Nyo tambah, Bu, tahun depan tambah lo ibu ko 50 orang lai kan. Tahun depannya tambah lagi 100 orang. Insya, tapi sportif, jan ditiru nan lah tempo kini. Naiak lah gadang mangaji kilek. Naiak lah kalai tigo. Tu lah gadang, naiak lah laku lo babini. Nan padusi lah laku lo bala. Ambo ndak mintak tolong ka ibu mancaliak anak ibu ka magi doh. Ambo manyampaikan program pondok supayo ibu sanang mangaluan pitih 400 ribu sabulan untuak makan anak ibu siko, sanang ati ibu. Ko uni ko lah 3 taun anak sakolah di Padang ko. Kalai tigo naiak mah, kalai satu bisa siko nyo. Kanapo ndak ado, ndak ado, lapor ndak ado. Ndak cagale alah juo doh. Dari ma uni? Pisang pandan ni mah. Parandam. Pasa Tarandam tu di ma tu? Simpang Tiga, Pasaman Barat ini ya. Monyo naiak kelas satu sikonyo. Tapi kalau hebat, ambo naikkan kelas tiga nanti. Nyo kan bisa loncat, Bu. Anak ambo kelas limo, Bu, kelas tujuh langsung ini, Bu. Kelas limo di pondok pesantren, langsung kelas tujuh naik. Bu, balian dapek hadiah, yaitu Honda Vario 160, 27.650.000, Bu. Azara Sofiani Arif, Bu. Ka jadi guru di sini nanti, Bu. Ada adeknya kelas lima sekarang, Aulia Yufirfa Arif, itu insya Allah akan putusan pondok Sumatera Barat untuk ke Sulawesi baco kitab PK. Kalau menang atau ndak menang, juga akan ikon pondok kita, akan jadi guru di pondok kita. Kalau bisa guru kita profesor semuanya nanti, Bu. Ndak level kita urang kuliah-kuliah, dosen-dosen tu. Tapi insya, amin ya rabbal. Kini dia lah, Bu. Pesantren kito memang ikolah baru keadaannyo. Ikolah baru. Talok di awak, 300 ribu sabulan makan. Kadang bautang lo tu, Bu. Jadi 8 bulan bautang, eh. Ado diusie dek Muhammad Arif urang nan indak mambayia-bayia sajak sakolah, ndak. Lah jaleh nyo bansaik. Lah jaleh nyo ndak bapitih doh. Iyo, emang ndak tabayia nyo doh. Diusie lo anak, eh. Ibo awak, Bu. Buliah kalau lah tingga basiko, Bu. Sudah umah ko, umah buruak ko, di rumah, Bu, ya. Ambo agiah makan anak ibu nan bansaik-bansaik tu. Piyo agiah lo lah ambo sadakah pitih. Panen sawit tigo kali, agiah kami sakali. Lah, dah. Lah, dah. Dan selanjutnya kita bersalawat kepada arwah junjungan besar Mustafa Muhammad. Kedua, tamatan Pondok Pesantren Darul Ulum Padang Magek, Batusangkar, Kabupaten Tanah Datar. Insyaallah ingin membantu perkembangan pondok di sini, bagian kurikulum, bagian bahasa Inggris, bahasa Jerman, Bu, kalau dia bisa, tapi sekarang belum bisa. Ibu jan bagarah-garah, Bu. Pondok tu menguasai bahasa seluruhnya. Sia Nabi Ibu tu? Nabi Sulaiman tu burung di udaro, ikan di lautan, jadi nak buah Nabi Sulaiman. Bisa mangecek jo buruang, Bu? Bisa. Tapi ibu dek alun pandai menyo lai. Kalau lah pandai, apak-apak jo ibu-ibu mangecek jo buruang bisa mah. Tapi kini kan dek alun pandai menyo konyo. Udahlah pandai. Ha, jan mangecek jo buruang. Caliak meh buruang tu. Di talangan ibu-ibu. Awak alun pandai mangecek jo buruang tu mangecek lo. Caliak meh. Nampak buruang caliak lo ni. Jan mangecek. Nampak? Ha. Ha. Kita masuk. Waltakun minkum ummatun yad'una ilal khair. Kecek Tuhan, hendaklah kamu ado di manusia ko manjadi urang nan mambuek dan mangajak kapado keredaan la ilaha. Cubo ibu-ibu semuanya, la ilaha. Final, la ilaha. Lun bisa lai, Bu. Lun bisa hati ibu jo apak model sano lai. Masih 35% baru, Bu. Tapi biarlah, ambo yakin, Bu, kalau ibu lai bisa hadir tiok bulan, ambo akan sisihkan waktu ambo untuak ibu dan apak. Kalau tu anak-anak, Bu, ado wakil ambo kan. Ka Jakarta ambo, ka Medan ambo, bisuak ka Pakanbaru, bisuak ka Selangon, ka Batam ambo bisuak, Bu, pai ngaji. Ado wakil ambo yang ka maaja seperti iko dan adiak-adiak. Tapi kalau ibu ko ndak bisa ambo wakil ambo, Bu. Sabab ibu kamari datang ka mangaji dengan pimpinan Pondok Pesantren Al-Ma'arif kironyo ambo dari siko doh. Tu kecewa. Kecuali yang ndak bisa ditinggalkan, tu baa lai dah. Misalnyo uda ko maningga, misalnyo kan, mati. Ah, jan dibawo lo mayik kamari. Baa ko, nyo maningga pagi tadi, Buya. Nyo ka mancaliak anak ka senteren. Ah, tu nyo maningga, mayik aja kami bawo mayik lai. Buliah model tu, tu? Bu, boleh? Dah, ah, kami pai ka sanan. Kami pai, Bu. Uda orang tuo si kas tiga kan? Siap? Eza. Raiza. Ah, Raiza. Maningga orang tuo anak kami, kami pai ka situ mah. Siapa itu, Ngku? Ndak nak kasado, kasado itu di moto beko. Ndak kasado ko, ko lokalnyo atau dengan gurunyo. Tapi sia nan maningga dulu, caliak-caliak lah bisuak ko. Sia rancana nan ka maningga dulu. Tapi beda waktu ya. Alhamdulillah, lah paham ah. Lah paham nama. Limbau dek nak. Ini ambil itu, masuk. Ini ambilkan 5 menit lagi. Masuk, kabel panjang masuk. Yo, ko samo kalua dengan anak ibu. Nyo lupo dengan tu. Kami, Bu, maingek on time, Bu, nak. Masuk kan 10.30, Bu, tu nak. 10.30, 10 minit ka 10.30, Bu, nyo. Supayo tepat waktunyo baru gurunyo. Sabab bajalan dari kadai ko kano tu dulu saminit tu ko. Atau jo singgah lah ka sawik tu dulu, ah. Agak tu kami manjaga on time deh, Bu. Pesawat model tu, Bu. Berangkat jam 12 nah, hari katonyo check in-nyo jam 10 kan. Habis ko masuk pesawat jam 10.30 je kan. Padahal barangkek jam bara di Bu tu, jam 12 angkek mah. Agak tu manjaga on time tu, Bu. Nah, jadi apo yang diperintahkan Allah kepada Bapak Ibu semuanya? "Wal takum minkum ummatun yad'una bil khair." Hadolah engkau di dunia ini, menjadilah engkau orang-orang yang mengajak kepada kebenaran, kepada kebaikan, atau yang diredai oleh la ilaha. Contoh, Limo anak ibu, Bu. Bu masuakan surang ka pasantren, lah mawakil nan limo tu mah, Bu. Kalau ambo, Bu, insya Allah, walhamdulillah, sampai hari ini dikasih oleh Allah anak tujuah baru jo. Yang pertama namanya Rizka Yusra Amelia Arif, kelas 7 di pondok pesantren. Yang kedua, anak ambo namanya Azahra Sofiani Arif, juga kelas 7 di pesantren. Itulah yang melompat itu, Bu. Yang dari kelas 5 lompat kelas 7. Yang ketiga, anak saya namanya, anak ambo namonyo Aulia Yuwirfa Arif, kelas 5. Insya Allah nanti akan bertanding ke luar provinsi. Setelah itu, yang keempat namo anak ambo Olivia Najwa Arif, kelas 3. Samo dengan anak Uda. Baa ndak Buya masuakan siko anak Buya, Buya? Kalau mamasuakan siko anak ambo jadi rajo siko, Bu. Urang ko dah tulis nyo anak Buya mah. Ah, itu masalah, eh. Tu urang ko takuik deh, jan awak anak Buya mah. Ah, tu mako ndak masuak siko, Pak. Tu rasio. Jan ambo kecek lah, ambo ndak picayo ka pondok ambo. Lah bebas lah pondok ambo, pondok-pondok urang tu. Ambo yang mamimpin mah. Tapi baa ndak Buya masuakan siko? Jadi rajo. Urang ko dah tulis sadonyo budak anak Buya, anak pimpinan mah. Tu mako ndak masuak siko. Maaf yo dah ya. Jan kecek lah, ambo ndak picayo lo ka pesantren ambo ya. Yang kaampek anak ambo, nan kabara lai tu? Limo ndak? Reska, Zahra, Wirfa, Najwa. Anak kalimo namonyo Raudatul Azmi Arif, yang langsung tampil tahfiz wakatu ibu kamari, oh, malatak anak ibu. Kan nampak tahfiz Raudatul Azmi Arif, calon santri. Itulah kelas 1, samo jo anak awak yang kelas 1 kini. Iyo, anak awak kelas 1 kan banyak ibu kelas 1 kan? Ah, samo. Limo dah. Tinggal yang keenam namanya, sekarang sekolah SD baru, namanya Alfan Al Faiz Arif. Yang ketujuh namanya, itu yang ikut itu ke sini, namanya adalah siapa ya? Alah, Alwis Korni Al Ma'arif. Biaso se lupo tu nyo. Dek banyak, ibu anak bu duo tu ndak lupo ibu. Awak anak banyak tu lupo dah lah. Nah, ndak panjang pembahasan karena waktu kita sangat terbatas. Ambo ndak muah doh, Bu. Beko ibu pulang siko, tibo di rumah talambek makan, naiak mah ibu. Ka sampai ka situ ambo pikirkan ibu. Tu mako jam 11 tu harus bubar. Sabab di siko ka rumah awak tu dulu sajam iko. Ha, sampai ka situ kami pikirkan pondok, Bu. Ha. Jadi, kalau untuak kebaikan, ambo tanyo Bapak Ibu, kiro-kiro kalau mambuek kebaikan ko nan manolong awak malaikat, ubilih, setan, apo Allah? Yakin? Yakin dunsanak sadonyo? Semuanya yakin? Kalau yakin, Bu, buktikan. Ambo agiah contoh, Bu, ya. Tugas ambo hanyo suruah urang tukang bakarajo nyo, Bu. Lun pernah utak ambo ko ambo pikia ni, Bu, baa caro dapek pitih untuak upah urang ko, lun pernah deh, Bu. Ko utak ambo kan nampak, Bu, ka lua ko. Ko lua utak ko, Bu. Kalau dalam tu den balah lo palo den. Sajak tahun 2021, peletakan batu pertama dengan Inyiak Syekh Mudo, Bupati Pasaman Barat, Bupati Agam, Wali Kota Padang Pariaman, dan Bupati Padang Pariaman di sini, dihadiri oleh para niniak mamak Majo Sareo di sini. Semenjak itu sampai hari ini sudah menempuh waktu 4 tahun 9 bulan lebih, masuk 5 tahun lagi, Bu. Belum pernah Muhammad Arif mambangun utak untuak baa caro dapek pitih untuak bali semen, pernah. Cuma ambo pikia baa caro tukang ko bisa bakarajo taruih jo. Ko minta izin juo, Bu. Anak e ka baranak. Anu itu, Bu? Bini e nak, bini e tu. Kalau anak e ka lahia tu, apo baranak? Istri nyo nak. Ajo nak nyambuang baa. Mabuak malam. Sudah mabuak malam baa. Anak e ka lahia, apo e baranak tu? Ha, dia urang padusi tahu, dia udah mana tahu dah. Mabuak malam tadi ko dah. Di ma mabuak malam tadi ko? Anak awak ka lahia. Awak laki-laki, apo awak nak baranak tu? Bini awak, awak? Awak indak. Cadiak dah tu ya. Kalau ka baranak, urang padusi laki-laki, urang padusi. Udah manga? Ah, jadi nyo minta permisi 3 hari atau 4 hari pulang. Urang tukang. Tu mako didabiah ayam tadi, Bu, makan. Sabanta, Bu. Ril. Bu jago, Bu, dia lah mulai ngaji ya. Ayam, ayam tok didabiah urang ko, ah. Ayam gadang tok madabiah paran, paran. Pamotong paran. Lah. Manelpon, eh, kau sadakah ayam. Ya. Ayam lah dabiah, urang ka sadakah ko. Santiang lo Tuhan Allah. Lah, tema awak cuma satu hari ini, Bu, ya. Pertama ketemu dengan Muhammad Arif TBS dalam rangka mengaji, mako temalah jadilah dunsanak ambo sadonyo manusia yang mambawa kapado jalan la ilaha illallah. Caranya, ibda binafsika, mulai dari diri, ndak paralu lo anak awak ko disuruah na sumbayang doh, Bu. Cuma sumbayang mai lah ibu pagi jago 3.30. Sumbayang jam bara, Bu? Jam 5. Jan ibu jago jam 5. Lah sudah urang azan, buluih ibu pahalo saisi langik, saisi bumi. Sumbayang sunat dua rakaat sebelum subuh, pahalanya sama dengan seisi langit dan seisi bumi. Kalau ibu jago jam 5, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Buluih, Bu. Allahu Akbar, kecek imam. Kan ndak bisa lai doh, Bu. Sabab salat itu sebelum, yang dikatakan Rasulullah, "Man sholla," bahaso awak, barang siapa salat, "ar-rakaataini qabla subuh," atau sumbayang fajar, bahaso awak itu ko. Barang siapa yang melaksanakan salat dua rakaat sebelum subuh jo, buliah namoe fajar jo, buliah namoe sunaik sabalun. Kama pangana urang. Cek caliak nan ambo lelok dah, Wak, lo. Lai nampak ambo dah, Wak? Lai bara nampak dah, Wak? Ciek duo. Ha, ulang liak. Ambo kalau ndak konsentrasi tu, Bu, ndak, ambo ndak nyaman doh, Bu. Ambo model batua agresif, ambo ndak masuk itu dapek sado doh urang ko neh. Ko dapek batigo-tigo indak tu, ndak nyaman ambo deh tu. Cubo ibu matematikakan. Duo rakaat sabalun subuah mancari hanyo 10 minik, dapek pahalo saisi langik, saisi oto Pajero bara ciek, Bu? Ndak pernah bali oto Pajero? Oh, samo, Wak. Ambo dulu pernah, leh. Samo, ambo dulu, leh. Ata sawit bara saektar? 200 juta, ya? 200 saja, ya? Nah, 200 juta. Nan dapek dek awak sabalun subuah tadi, seluruh Pajero nan ado di ateh dunia, seluruh sawik nan ado di ateh dunia, seluruh ikan nan ado di lauik, seluruh yang ado di langit dan di bumi, semuanya dapat dengan dua rakaat sebelum. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmaik den ma lai nan ka kalian lupoan, cek Tuhan. Bantun den ka kalian, tapi kalian baa kok lengah-lengah cangok jo. Aduh, lengah-lengah kini jo Tuhan, ya. Samo jo guru, lah tibo buya, maajakan ilmu lai bati. Malo ilmu ka berkah. Ah, itu kami tanam pondok. Pondok. Kalau kami, Bu, berpacu sia nan paliang dakek jo buya, itu nan paliang mulia urang. Tu mako bakaja kami, Bu. Tibo buya bakaja kami tu, Bu. Siapa yang di depan? Siapa yang di sampingnya? Siapa yang di belakangnya? Caliak, Bu, presiden tibo, sia nan paliang dakek jo nyo, Bu? Ndak ibu doh, Bu. Ibu je jauah. Kapa ibu, eh? Tapi anak-anak santri yang tahu tu, Bu. Caliak ibu bisuak. Kalau ibu pai, ambo izinkan pai baduo atau batigo. Ndak ngan semuanya. Ada agenda tahunan pondok ziarah ke makam Inyiak Syekh Burhanuddin Ulakani, ya kan? Ibu yang kelas satu, kelas duo kan lah tahu tu nyo. Yang kelas duo, kelas tigo kan lah tahu ndak? Setiap tahun anak awak menziarahi makam Tuan Syekh Burhan. Di mana itu, Bu? Di Ulakan. Dan setiap tahun juga menziarahi makam Syekh Aluma Koto Tuo Bukik Ting. Itulah tahu nak kelas satu, yang kedua, nak kelas satu kini yang lu tahu tu nyo. Jatuhnya ini akan dibicarakan nanti setengah jam ke depan, mau jelang jam 11. Karena waktu kita sudah kena setengah jam karena kita nggak on time. Ambo mohon izin, Bu, kalau ado undangan di pondok, kalau ndak nak ka ibu tibo, minimal wakil ibu lah tibo. Pokok e, nan tando awak sayang, tu ndak masuak anak tu. Oh, ka masuak baru, Bang. 4.000 tu. Lah tes tak dia? Lah tes? Dah, dah. Oh, lah tes, dah buliah pulang tu. Dah bisa mambayar barang yang paling. Nah, ma nan alun tes, dah bisa pulang. Nah, jadi, kapado seluruh ibu dan apak, induk dunsanak ambo yang hadir, keluarga besar pondok, ambo manganggap, Bu, kalau masuk dari pagar tu adalah pemilik pondok. Bukan pondok ini milik Muhammad Arif, bukan milik guru-guru, bukan milik tentara, tentara. Semuanya pemilik pondok ini adalah kita bekeluarga. Lai siap Bapak Ibu tu? Lai amuah Ibu marasokan pondok ko pondok kito basamo, amuah, Pak? Kalau amuah, Bu, kito buktikan. Salasai kaji. Apo kaji? Jadilah orang yang membawa kepada kebenaran dengan Allahu la ilaha. Satu ilmu ka Ibu bawa pulang. Anak-anak ambo, Bu, dumah duo ari bisuak. Tolong Ibu bacokan surek Al-Iqra limo ayat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal ladzi akram, allazi 'allamal bil qalam, 'allamal insana ma lam ya. Itu bacokan ka aia putiah, Bu, ka lalok, besok pagi atau bilonyo suruahnyo minum. Untuak utaknyo, Bu, ya. Ini untuak utak anak Ibu. Kalau karengkang, Bu, anak ambo tu memang karengkang sudah, Bu. Kadang-kadang Ibu masuak kami dek karengkangnyo, Bu. Ndak payah maaturi rumah, ha, masuak me lah ka pondok leh, ka pondok leh. Ha, tu lah tahu ambo tu nyo. Kok ado anak Ibu karengkang siko marompek paga, lari, marokok, itulah biaso me ambo tu nyo. Ambo ka mambuekan me stop rokok bulu tu, Pak. Ambo buek tampek sinan ruangan merokok. Ha. Banyak untuang dah awak boleh rokok lai. Ha, caro eh. Ha, aduh, untuang ai urang parokok. Negara aja mau untuang dek rokok. Awak susah nak mengatasi rokok. Nah, indak buliah barokok di ma? Di dalam pekarangan pun. Pai kalua dibuek sinan tu urang manggaleh okok dan ruangan mokok. Ha, tu caro ini, Bu. Mengatasi anak-anak perokok. Jadi tagan mokok banti ngaji ko. Mati je lah mokok tu, buliah ndak ado je. Ha, tu caro dia dah. Ndak ado yang sulit, yang penting kita nanti bermufakat, yaitu setengah jam ka pulang. Dan ditulih, Tuangku, ya, putusannya, Tuangku, ya. Nyo akan dibuekkan nanti maklumatnya, hasil rapat ini, nama yang ndak tibo, ha, tu ndak lewat tu dah. Kalau awak rapek kini lah tibo awak 80% kan lewat tibo kan? Iyo dah dak? 80% ado awak kan? Ha, di nama yang ndak tibo tentu wajib mengikuti hasil keputusan rapat. Kan begitu demokrasi kito Indonesia kan? Lah, kito salasaian kaji. Jadi, apo tujuannyo, Tuanku, mako Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ayat ini? Tujuannyo lah supayo hendak umat manusia ini masuk kapado orang-orang yang baik dan orang-orang yang diredoi. Bagalo sayang Tuhan tu dah. Awak ka dijadian Tuhan urang nan diredai, Tuhan lo manunjuakan. Samo tu nyo dah. Uda ka ambo uji, tapi ambo tunjuakan jawab ka Uda lah. Kiro-kiro ambo ka Uda sayang atau banci tu? Dah beko Uda ambo uji dah jam 10 ah. Tapi jawab iko beko Uda eh. Paham awak mukasuik tu? Payah saman tu. Lang, lang liak. Karena banyak nak kaji ciek tadi. Ambo ndak ngarti, ha, payah jauah kami. Tuhan Allah Subhanahu, nyo panganai lah ka anak, eh. Anak ibu tu basobok di ibu jan sabaleh je, Bu. Nyo mangaji kini, taganggu nyo di ibu, mah kalau ibu caliak jo, eh. Ndak dapek hafalan, ndak buliah pulang beko tu doh. Tapaso ibu manando beko tu. Anak ibu ndak bisa pulang doh, Bu. Tapaso ibu bayar sameh je, apa je, Bu. Kenapo ndak bisa pulang? Sabananyo anak ibu ndak apa doh. Ha, kan babayo beko tu. Atau mau suruah guru yang mates doh lah. Nama lah pulang, nama tu lah, dah lulus tu. Ambo ndak kareh doh, Bu. Doa tu 20 amin. Ndak dapek 20 amin, ndak, nak samin men ndak dapek nyo. Yang penting ado dah. Dapek yang penting dah. Kok dapek sado, itu pemaksaan Muhammad Arif namonyo tu. Ndak buliah dibuek anak-anak mereka tu. Yang hebat dapek sado dinyo. Yang ndak hebat dapek satangah dinyo. Yang paling ndak hebatnyo, bismillah aja ndak dapek dia. Ah, yo ndak ado carito. Alah tu mendidik tu, ya. Ndak mungkin taruang awak tu ka labek isi buah sado deh, Bu. Kadang ado nan daunnyo diulek gai. Tapi bialah awak pupuak juo, Bu, untuang-untuang sudah ko bisa juo. Pas beko di Bu nak, taruang nan labek tu buah abih, anak diulek ko banyak buah, Pak, deh, Bu. Alhamdulillah. Jan dikecek urang hebat, ko hebatnyo taruih nyo ado lah waktu mati ke nanti. Anak nandi dulu tu bila guno kiro. Jadi pengusaha nanti di anu, di Kalimantan Timur. Usaha ameh. Alai Buya, anu na, pondok Buya duo tingkek baru. Aden tingkekan ka tigo tingkek Buya aja lah. Bara pitih, 6 miliar, ko pitih 10 miliar, syuk, rap. Alhamdulillah. Pado paja tu karengkang sangaik. Di pasantren urang ka sakolah, inyo pai mambiliar. Urang mangaji, inyo pai mokok. Urang mandi, inyo lalok. Iyo. Tapi kiro ado rasio di baliak itu dari Allah Subhanahu. Tu mako kito ndak buliah mancacek karajo Tuhan. Urang maliang jan dicacek ni. Paguno sangaik tu mah. Karano urang maliang tu. Nah, itu aja guno dah. Tok maliang, oh. Baik, Ibu, lah bosan Ibu caliak ambo nah. Sudah mewah lai. Taruih. Lanjut. Jadi dengan adonyo urang maliang, bara banyak paga basi tu berada. Bauntuang kan urang toko bangunan? Cino mambuek kuro-kuro dah, tajua. Dek ado urang, gadang paedah jadi urang maliang. Tapi udah jadi urang maliang lah. Awak jadi urang maliang lebih konyol iko, adi maliang basi suruh duo batang. Urang ado suruh duo anak libur je ilang basi. Ambo ndak mau naga doh. Kalau ingin maliang pondok ko maliang, tapi akibat timo sorang. Lah banyak mah nan karamik, nan ilang 40 kotak, bara 60 kotak. Tapi ambo ndak pernah nuduah-nuduah urang doh ni. Ado, basi ilang gak 10 batang, gacun rondap je ko 5 liter dah. Iko ko 2 liter salasai rondap ko dah, tapi 5 liter lah cukuik. Abih 5 liter tu sudah padahal. Kama tu, ali bawah ilang dah telang i. Ado tuangku manuduah awak maliang? Cubo tanyo ka anak awak, ado nan kanai tuduah maliang? Sabab ambo tahu itu su'unullah kulla yaumin huwa fi sa'nin. Satiok datiak, satiok waktu, satiok saat Allah mangaluakan karajo. Karajo Tuhan mah. Jan tangih awak ka urang tu. Ado be ganti. Sawit ambo di Kapunduang ko dah dipaten urang 2 ton. Galak emang nyo? 20 ton ganti ambo ni, kalau sabar. Biaso sawit tu dapek 6, dapek 5. Ini dapek 2 ton nyo. Kiro lah dipanen urang dulu, dibawa saminggu. Cadiak lo urang tu pado awak kiro. Nan mambali sawit awak, nan punyo sawit awak, nan mananam sawit awak. Inyo mamanen je, kan inyo bana santiang. Hargailah kehebatan urang tu, dek hebat itu. Tapi cubolah kalau nyo ndak hebat awak sinan, amuah mamaliang. Ha, jadi nyo mamikian awak ae ri pajatunyo tu. Nampak jo oto dalam bulan naiak darah dia buat. Ukur. Mampak almari di oto bo kan ado duo oto ngenek, ciek oto operasional dalam dan oto ko untuk keluar provinsi demo kan. Ha, nampak merek tu. Terkenal tu, Bu, se-Indonesia tu, Bu. Bu cari se-Indonesia oto duo tu je, tu je nak pakai merek tu. Ndak ado bayia pajak tu, Bu. Ba ndak bayia pajak pitih untuk itu lu ndak ado. Nan ambo tetap mambayia, Pak. Kini pitih kalau ado diagiah rasaki di Allah hanyo untuak upah urang tukang dan mambali semen dan mambali kayu. Nah, untuak pajak ado waktunyo nanti dibayar semuanya. Liek mau awak bayia pajak sado ko? Tu baduo minyo. Baduo, sabanyak ko 100 urang, duo urang lai. Salabiah lalok minyo. Oh, iyo, pajak. Alah, lah oke tu ah. Jadi, ndak ado nan parlu kito marahi di dunia ini. Qadar khairi wa syarri minallahi ta'ala. Kadar baiak dan kaburuak datang dari Allah. Siap-siap pena tunggu, awak rapek tunggu. Ah, sabanta lah, ya. Nanti bawa nanti lah. Onyo masuak lo kini di SMA Plus mah. Tu mangkonyo ndak bisa nyo hadir. Anti tu kan manakan kontan, ibu tahunyo kan. Ah, suaminyo adalah anak ambo, anak kontan bolo. Berarti nikah anak mama. Bujua Tuangku lai tibo kan, Tuangku me jadi anu beko, sekretaris, bendahara, sagalo macam Tuangku. Tamasuak mangumpul pitih ko. Ma, aku bawa pitih Tuangku, caliak Tuangku. Apa, banyak pitih, kan pakai teh cek surang. Jangan bu pikirkan itu. Nan rasaki itu datangnyo dari Allah. Beko ibu trauma ka pondok beko. Manga awak ka pondok tu, tiok ka pondok mambayia me taruih. Ha, jan bu pikirkan itu, Bu, ya. Ambo ndak ado mamaso-maso dek Bu. Karano apo? Karano itu ibadah untuak awak. Ibu sadakah untuak ibu, ibu bayar untuak ibu, bukan untuak ambo, apak juo. Nah, jadi final kaji kito kini ya, Tuangku, la takhaf, la tahzan, innallaha ma'ana. Kaji malam tadi, Tuangku? La takhaf, la tahzan. Jangan takuik, jangan rusuah, jangan panik, jangan frustasi, jangan bermasalah, tidak ada apa-apanya selama kamu bersama Allahu Akbar. Matematikanya, urang rusuah, urang lupo ka tu, urang cameh, urang lupo ka tu, urang pambingik, urang lupo ka tu, urang pancaci, urang lupo ka tu, urang paduto, urang lupo ka tu. Papa lah tu ni laki bulan ka tibo. Untuang-untuang kok dapek kaji nan sanginek tu di uni, uni akan salamaik. Jan baduto ka badan lai ni. Ka jawi men dak buliah den bauni baduto doh. Awak beko tibo rumah den agiah lah makan atau minum jawi. Jawi tahu urang siko? Apo siko tu, kabau? Oh, benting, ayo benting. Apo, Kak? Banteng, ayo. Jawi ko bantiang siko ko. Ko di kampuang awak sapi namonyo. Siko apo? Apo tu? Ayolah, dikicuah meh awak dek ibu-ibu kan. Kalau tadi bantiang, kini jawi. Ayolah, urang Minang ko sabananyo hebat. Tadi bantiang, bantiang, kini batuka jawi leh. Duo namo bantiang, yo jawi, yo. Duo namo lah. Barang cieknyo. Iyo. Ah, jadilah, tarima. Ini salah satu contoh yang baik. Jawi atau bantiang men dak buliah dikicuah ni. Ambo tibo rumah beko ambo agiah makan atau minum jawinyo. Haram hukumnyo uni makan tibo rumah sabalun maagiah makan, model tu nan dikatokan kejujuran. Tibo rumah, den idu, den cium beko kaniang istri den nyo, kalau lai den dilatakan aia putiah, kecek ati wak. Ndak bakecek ka urang doh dah, takaso di dalam. Tibo rumah itu kajo tu, pacian palo itu. Itu namanya jujur kepada diri sendiri dan kepada Allah Subhanahu. Cubolah, Pak, Bu, istrinyo sajo nyo dutoi, apolagi awak. Tuhannyo sajo nyo dutoi, apolagi. Bara kali sumbayang sahari samalam? Ko nan naniang ko je baco carito tu. Lah pernah. Cubolah sadonyo di sana. Ambo yakin, Bu, nan urang baik-baik jo nan ka mainyo, Bu. Nan mamasuak anak ka pesantren tu ciek urang gilo-gilo, ciek urang bodoh-bodoh. Nan mamasuakkan anak pesantren adalah orang yang paling pintar di antara orang pintar. Tahu ndak ibu keuntungan di pesantren? 24 jam anak ibu, ndak satu ibu mancalian sumbayang tu, Bu. Kami mancalian. Pi maoh, Bu, palo kami banyak dapek palo ibu.